Iminyaka abahlali baseQumrha bequbisana nelindle ezindlini zabo. Bathi le meko bazibhaqa bekuyo ayinyamezeleki kwaye bathi kudala befuna uncedo kodwa kuvela isisombululo. Amanzi kule ngingqi ahanjiswa ngeetanki. Bazibona njengabo abangahoywanga ngabasemagunyeni. Nje kule ndawo sikha kuyo amanzi sitya neenkomo, kutya neehagu, kutya yonke into. Kodwa ngenxa yekhe ikhaya ingasihoyanga sihleli kabuhlungu. Mna nangemsesimona ndiqomba ndingavota kumeko endihlala kuyo kundle ndikuyo. Umasipala wasemathole ayikho lento ayenzayo ukuthi ngoba akasikhathalelanga ngamanzi. Abagqampompo banyukayo baya kwabantu babakhethayo. Ukanti abahlali sele befuna ungenelelo lwekomishoni yamalungelo oluntu kulomba. Siyasaqonda ke masibhalele uHuman Rights Commission ngoba ithemba asesinalo ngoku kulo rhulumente wethu siphetheyo. Kusenjalo umasipala wesithilo sezingxaki zemali iMathole ubanga ngelithi ezingxaki abahlali bajamelene nazo zenziwa ziziseko zogutyulo lwelindle ezidala. Kufuneka kuqalelwe phantsi kube khona isystem entsha enokuthi ibize about 100 million, nto leyo ithetha ukuthi kufanele isezicwangcisweni zase-Amathole. Abahlali bafunge ngelithi baza kubamba uqhankqalazo ngelinyanzela urhulumente angenelele. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC ndiseQumrha.